And then I heard my Savior speaking, draw from a well that never shall run dry. Here's my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Here's my cup, fill it up and make me whole. Le fa fine utubai Here's my cup, Lord, I lift it up. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Praise God. Here's my cup, fill it up. Amen. Hallelujah. Lo so ete-fiu, Hallelujah. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛. Glory, glory, glory. Now Yesu ete-mawa ilofilemu. Saone ateia, olo na tesuia. Here's my cup, Lord. Glory, hallelujah. Tolo suma 5 minute te le tu lai tolu ni vai ngole fiafi e toi fa felo ya tu sa mola tu no pele ole fa wino ni tato ko kalami manai ole manava nga wenga tau tu mo na Global Kingdom TV ile nei fo I vai ngole fiafi malo fo lo moa ile lo fo male le ole tu fai fo on toi tai mai lo tu so fua lo nei ola e ala fa malo longa le tu au whenga e fōi 𝚟𝚒𝚎𝚅 o lau singo le fōi asu. Mā lo le tawatai, mā lo fōi le useu 𝚟𝚒𝚎 o le asu. I ia le alofa maleanga leo le tua. Inga leo tātou anga atu I le whai wino o ngā nuenga whai fōi o le nei asu. Ia mā lo le tau, mā lo whai o le whaiwa. I ia lava le tua, le I lava se mea le uma. I le whaatasi mai o ke wiso ia te I tātou. Tātou te mawhaia mea uma I le wha malosi mai o Yesu ke viso I le tātou wholaunga mai tātou sāwaringa mai le tātou manai le aso nafi a o lo watua e wha atoa e ia ia te outou mea uma e mati tivai outou I le oloa whaulai o lona vi inga ia ke viso Yesu le alai te mai moa mai whaafonga mai fo li vai ngā le fiafi te le loa pena a mata le leilo waso pena ia se mena fala ve lave ia te oi ia ai fa taile tua o longo puia li I pea lana upu lei lava seisi upu tātou te maua I le ola lei seisi upu tātou te maua ai le lofa o le tua lei seisi upu tātou te maua I wha malolonga le tua wha maloloina ai o tātou tino wha maloloina ai o tātou loto I wha maloloina ai mo tātou o nganga le upua le tua. Amen. Manai o le manava o ngadwenga o le toi wha mnatu fo I lea mo tātou sa mo le tunu pele o tau o tangata wha atua tua o lo pūna nou mga lulua I so se tau vini ia mawai tātou I le wha atua tua. Amen. O amatangi ma whae pesi vale mai le au onanga ai maise o le tautuaina o ainga nuu mai kalesia
ai whaasili le finangalo le tua. A o loo mawaa lo tātou whātua e whesoa ni maile li ia te i tātou. Amen. Ele mole atu le whaamalo i le tātou ainga i le pale pa au mai fo i lungo le tātou Polokalame. E mai se fo inisi o tua a sina o lo tātou a whtapa i lungo pe au ngalo le ea le nei fo i vaengo le asu. Malo le tatalo, whaafetai le tapu tapua i tamam tina matua vi ia le atua. Ia ua ngā ngai fofo i ngā ruenga o le nei aso. A olo o maua lunga pēr le vi ingo le atua. E ala ilana upu, e ala ilana wha malo lunga ia te oe. E maisi o ana wha monu yanga. Sautu a fafafa, leo o tātou sapa Itali ai. I manuia o le atua. Amen. O le manai o le manava o ngā ruenga e toi wha manatu. Tautua nā lo saunga le mū. Tautua nā lo soifua malo loina. Tautua nā ia sefe le lei oe. Ia wha mua lo saunga le mū. E ngā lua i totono lo wainga. Pea fui le te alu yuta le whanua. Ia wha mua lo saunga le mū. O lo tapu ai maiti nā mali whanau. O lo tapu ai maiti ta mā mali whanau. Ai maisi o nei o tātou ainga. Whai fui le te angai le sami ia wha mua lo saunga le mū. Ia i lato uma le uanga ia tui mota malawa ni vaenga le fiafi. Ia tautuana le sawa whaatulanga ina. Ia ngai atu ai fo i lungo le ala. Ia nga le leile tua. Maua le malosi. Ia i whaatauno ina i mota malawa. Ia wā le tapo ai mai o a inga. E se atu tātou whaatalofa ni vaenga le fiafi tātou wōma paanga. O lo o mafuta mai fo i lungo le tātou live stream. E le ngata o tātou Facebook. Ia a o tātou YouTube live foi, mai se tātou website, ia ma tātou app, o platforms na o loa ngai ato ele tātou Polokalame, i le aso, ma le aso, i le ataimi, ma le ataimi, ia a wale lufi ina o mea whaale anganga, mo tangata o le malo le atua, amene, mai tātou manai o le manava o ngā ruenga, ia mawaa i le whaatua, amene, whaatua iai mga luenga, o le whaatua ngā lue, o le whaatua iai le talito nunga atoa, ia o loo whesoa ni mai le lii. Ia se atu fo il tātou whaatalofa i lungo il tātou Polokalame, matau aina manu, whaaftaitele le mafuta mai, whaamanuia tele le tua si o tātou ainga nu wao, ai o mata spaia, whaaftaitele i le tina whaltua o lo mafuta mai fo i lau mua Wellingtone. Ia whaamanuia tele le tua. Leu soa au auna, J. Jimmy Brown Williamu, whaaftai uso le mafuta mai, ia e masi fo i lo tātou whainga paanga, male whaamalosi au, whaasoa manuia i lungo le tātou platform, i ia lava le tua manuia fo i le whaawawina o tūte mawhaiva o le nea fiafi. Ia whatu lima te fo i whatua ia Valasi Junior, tua le sunga le lia wau. Ia whaftaili mafuta mai, whaamanuia tele le tua le whenga iai fo i mga luenga. Ia talitonu fo i o loo anga le leipea le tua, i le whenga iai ma le tautua ina si o tātou wa tunu. Aone ngalo ia te oi Samoa le tunu pele, le tātou whale Samoa le ua tatala ina i Papakura. Ia o loo i totonu o le shopping center Papakura. Ia le tautua ma le aunanga le tātou Pacifica Stream Island Flavor. Ia e tautua o he Samoa le tunu pele. Ia le ngata fo i lea o tele o aunanga o tama whanau i lea ai ma lea ai i lea no fuanga ma lea no fuanga e tautua mo o he Samoa le tunu pele. Ia mai se fo i o le mafuta mai o tātou ainga lava iso stafo nike lope whaamanuia tele le atua ia te oe e le ngata fo i lea whawhilo i atu i le tofine ia Gemma whaftaini mafuta mai ia le tofine fo i poltina ia Immaculata Pritchard o le whaltua o le tiakono whaftaini mafuta mai ia whaamanuia fo i le atua i se aso ma se taimi e toi taliu mai ai whainga malanga a lofa tele atu. O le tātou manai o le manawa o ngā ruenga. O lo whamawina i le kolose e lua o le whaupoeono ma le fitu.
ua whaautuina ia mawaa i le whaatotua. Amene, e fia whaitauina la le upo le tua mo tātou me fiafi. Ia ona tātou whasoa i lea, a wāl whai wina o tātou manai. Ia ona se atu fo i lea i tātou taulanga fiafi. E pe on whaatulanga ina i le tūlai 5, au le tūlai 1 i Samoa. O puia la apostolo Paulo le kalesia i kolose le au te angai ato ne fiafi mai. O le nei, whapei o nou tautalia o le lii o ke riso Iesu. Ia sāba vali ai o tou o ia te ia. Ia mawaa o tou, ma ia atina e ia te ia. Ma ia whaatu mawina i le whaatotua. Whapei o na o ina o tou. Ia whaatele ma le whaafetai. O le fesoasoani o le apostolo i le kalesia, o le kalesia na latou mataina manisi o le auso, manisi o le au perfeta ma le au apostolo, ai maisi o nisi o le ainga o le whaatuatua o tangata na tāpena i le atua. Amene. Na whapena o na toi whaamanatu ai e le apostolo i le kalesia i kolose ina ua ia tusi mai tono o le whalipuipui. Pei fwoi on tātou iai le aso nafi. E le ingalo a fit ai si ona vau. E le ingalo o le tangata o le atua le anga le lei o le kalesia. Le ua mafua iona. E alu na loto. E sa saa atoa lo na loto o lo na mafau o mea umaya. E alu i le kalesia. E alofa i le upa ia. E misi le au whaatuatua ona le ngaluenga tā lai ma le ngaluenga fola. O le whaamanatu la lea le apostolo i le kalesia. Ina ia whapenao na o tau tutu mau i le mea moni. Amene. Ina ia mawhai o na tutu mau i le tangata o Iesu ke riso wa o ia o le upu moni. Jesus is the only truth. E le eisa isi mea moni. Lalo lane ua na o Iesu ke riso. Mai le ia o le whamanatu o le apostolo i le kalesia. E le ngata ina ia o taututu mau i le mea moni. Aia aua nei tai ese ina o tau i mata upu ese. Ono winga o le walu watu lea. O le walu watu le whamanatu. Le walu watu ma le lapa tainga. Le hanga o roa ngai mai. E le ngata o nei fwoi tau fou tātou iai ma lei mai tau o tātou iai. Wa lei longa se awa onga, wa lei longa se tali tonunga, wa lei longa mata upu ese. Wa oa oina matai ese ina ai tangata i mata upu. E ese mai mata upu a Iesu ke riso. Amen. Lea la fe meil tala tamaloa. O loo manao ina ia i loa e o tou le kalesia le atua. Loo fi nau matua tele ona o tou. Ma i la tou o i lau tikaia. A toa ma i la tou uma ua le i loa mai au i le tino. Mana tua o le taimi lea le ua ngai mai la apostolo i ana tusinga i tono o le whalipuipui. Lea lai fai mai, kolose, le au pa ia o i lau tikaia, mai la tou uma o e o loo nau mai a te au la tou le i loa mai au i le tino. Amen. Vi ia le atua, ia tutu mau o tau i le mea moni. Na o Iesu o le ala, upu moni, maleola. Ia tātou tutu mau ai le upu moni. E ala i lo tātou whaatoatua. Atina e ai tātou ia ke riso. Ina ia aua ne i tai ese ina i tātou i mata upu. E ese mai mata upu a Iesu ke riso. O le whaamawhanawhananga. O le apo inga ina ia whaamawhanawhana i o tātou loto. Amene ina ia whaasoina le upa ia ma le whaatuatua e mta upo le alofa. Ina ia maua ailea le mauti noa o le loto tele o le loto matala. Ina ia iloa le leilea le upua le atua sa lilo. O le tamā o lo tātou alii o Iesu ke riso. O ia wa iailea le o loa ma le poto atoa
ma le malama o ia Keriso Yesu ia leli. Haleluia. O le whamanatu la lea le apostolo i le kalesia. Ia tutu mau i whaatotua. Amene. O te leilo po le ale umi tātou te mafutai. O te leilo po le ale umi o na wala au mai leo lo matai. Amene. A o tangata e tāo fi mau. A o tangata e mausa lilo na loto le upo le atua. A o tangata e mawaa i le whaatotua. Amen. E le whaasese ina i lātou. E le tai e se ina i lātou i mata upo Keriso. Amen. Vi ia le atua. E le o le fita e le o le malosi. A o le mana o le atua. E mawhai e ona. E mawhai e ona maua i tātou le poto ato malava ma le malama o le upu lilo sa nātia. Lea ua whaalia mai mo i tātou. Lea na liutino tangata mai. Whai le tongi ola mo i tātou. Lea tātou te toi whaatalitali lona toi whio whaalua mai. E a vatulana i kalesia o le kalesia e le ise pona. Le kalesia e le ise ila. O le kalesia e le iso na manu minumi. O le kalesia paia. O le kalesia mama. O le kalesia o lo iai le fua o le ami o tonu. Amen. Vi ia le atua. O amai o le livaenga o le fiaf. Vi ia le li. A o ino whaatu mawina o i tātou i le upua le atua. Me leo tala la apostolo o Paulo. E le whaasise inga o tau. E le pelongia o tau e se tasi. E le tai e se inga o tau i mita upu. Ese umalava. Ameni. I ia le atua. E nofo le apostolo i totonu o le whare pui Roma. A olona loto lai o i le kalesia le atua. Amene. Mai tala tama loa ai ui lava. Ina o le iaia te o tau i le tino. Amene. E peitai o te iaia te o tau i la lea nganga. Amene. Vi ia le li. Leo te loa tu o tau i la lea nganga. O au talo talonga, o au o lenga, o talo sanga o malawa. Amen. Pea upu o tamaloa, o loo fia, ma loo pale o tau. Le au pa ia ma leo whaatotua. Amen. Vi ia le tu. O te iate o tau i la lea nganga. Vi ia le li. O loo mauti noa, o loo iai o tau i le nonofo, fifile mu, ma le sauni uni le lei, ma le mausali o loo tau whaatua tua i a Keriso Yesu. Lei ona whaatua matufa i a te oisa mo le atunu peli. Lei a seisi mea tātou te maua i le ola. Lei seisi mea tātou te maua i le manuia. Lei seisi mea tātou te maua i le tali o mea uma o lo tātou sa ili. Wana o le upua le atua. E na te whaamali e ina o tātou tangata. Amene. Vi ia le atua. Wana o le upua le atua e mwhaiona. Au maia le tali mea uma mo i tātou. Praise the Lord. Amen. Ai a whai o tātou talia le aliki o Yesu Keriso. E o la le apostolo Paulo. Wha a pei o nou tau talia o le aliki o Keriso Yesu. Ia sava vale ei o tau o iate ia. Ia mawaa o tau mātina e iate ia. Ma ia wha atu mawina o tau le wha atotua. Wha a pei o na o ino o tau. Ia wha a tele ai ma le wha a whetai. Amene. O le ale loto le apostolo. E tai pei o le loto tama i lana whanau. E tai pei o le loto le atua i lana whanau. Amene. Ina ia awane i polonga i tātou. Ina ia awane i mate la hina i tātou. Ina ia awane i whaatangata o taua hina o tau e se tasi le poto lea o ngae whaasese ai. Pawelele maa ngai o le upo le atua.
O le upo le atua e le tau whaafefe le upo le atua. A le upo le atua e le pelongia i tātou e le upo le atua. O le atua e le o stangata tātou te pelongia ai o ia. Amini, a o le ale loto le tamalo. Kalesia ia whaatou mauina o tau le whaatou atua. Whaapei o na a o ina ai o tau. Amini, ia mawaa o tau. Ma iatina e ina o tau ia te ai. Ia Yesu Keriso. E ia te mea ngalo ai le whanaua le atua. Le na la osi whea ngainga. Ameni. A le ale loto ma le fina ngalo le atua. Ina ia le toi a vea i tātou ma polonga. Ina ia le toi a vea i tātou ma nuu whaapau. Ina ia le toi a vea i tātou o e sava vali ma tā upu ana mua. Anga whai mai ai. A o tou o lau e kalesia e pele i loto. O le kalesia Yesu Keriso. Ne i whaatangata o tau aina o tau e se tasi. I le poto lea o ngā e whaasese ai teiloa. A e maua le whaauunga le atua wa e maua mea uma. A tātou maua le ngangapa ia o tātou maua mea uma. A mene e leo le tikeri, e leo le whaailonga, e leo le experience po le angavaa, a o le lua mafutanga va lata ma le tua. E le ai se tangata e whaasese ina oi. A mene, a ia tātou tutu mau i le mea moni, tasi le mea moni lalo la, wa na o Yesu Keriso. Amen. Awa ni o tātou toi fo'i tua le mea tātou o mai ai kai peo upu wa tamaloa. Amen. Nei whaatangata o taua inga o tau e se tasi. E kalesia, i le poto lea o ngā e whaasese ai, te le i o talitonunga ma mta upu ese, o mea wa ngai mai e whaasese ai, ma whaaliliu ina ai, le mea wa o na o inai o e lau whaife au. Le mea wa o na o inai o e le upu ale atua. Ameni, le ngai le kau whaasese le upu ale atua. E le tau whaafefe le upu ale atua ea, e na te alvatu ia te oe le mea moni. Ina ia e savali le mea moni. Ina ia tātou sava vali le me fina ngalo ia ile atua. Ameni. A o le poto le aunga, le alefe mai e le tala tuspa ia. Mai e tusa ma le upu tuu a tangata. E tusa ma le mata upu mua le larolangi. Ameni. Fai mai la ia, meanga e le tusa ma mata upu a Yesu Keriso. Ameni. O amta upu a Yesu Keriso. Ameni. Ia e alofa i le lua te tua o i e peio o e lava i ata oi. Amen. O amata upo a Yesu Keriso, i nā salamo ia a wawa lata mai le malo lo tama. Ameni. Leo wa umana o awina i tātou le upo a le atua e lau whaife au o lau taitai e lau tamama lau tina wha le anganga. Ameni. Lewa, wa whaatumu ina i tātou le tumu a toa. Mai altala tamalo, kalesia a walo o mau i to tonu ia taia, le tumu malava o le tua i lona tino. Ameni, lea laua, leo loo wa wha a toa ina i fo i o tau ia taia, o le ulu o ia, ameni, o ali sili o malava. A toa mawhai pule. Whamanuia le atua ia te o le niwa ingo le fiafi. Amen. Ta pio tatou whaasoa le maluta e au. Ma tala la apostolo e to yaise e leni. Amen. Po o se iutaia. Au a tasi tatou ia Keriso. O le manai o le manava o ngaruenga. Ia mawaa i tatou i le whaatuatua. Ina ne i tai ese ina i tātou i mata upu ese i le poto lea o ngā e whaasese na i tātou. Amen. Leileanga le lei o le tua, o le taualunga fo i leo le tātou manai o le manava o ngā ruenga. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amen ma amen. To God be the glory
forever and ever. Amen. Ia o le tātou ma taulanga fiafi, ia o loo tāpena ma saunia e sunga le whawhengainga ia whiu, whamanuia tele le tua i sio tātou ainga mai sio porkalame whaturanga ina fo i o le nei aso. Ia iaileanga le lei o le tua ma navatu anu whamanuianga ia te o tau, le tino ke riso, le aupa ia, o i la tau e ua pere to meina whaaleanganga. Ameni. Le ua pero to meina i tātou whaaleanganga i ke riso. Ua tanu mia whaatasi i tātou ma ke riso. E toi tutu whaatasi i tātou ma ke riso. E toi no nofo whaatasi i tātou ma ke riso. I le papa ti songa e ala i lona maliu. Le ua tātou mauai le manuia. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen and amen. Ia alofa atu si o tātou ainga, sunga toi ina ia soalo, whaftail mafuta mai, sunga lawhengainga ia nanai, alofa atu Pastor Phil, to fine ia tema, ia e maise fo inisi o tātou ainga o le maua tulwa ai, ia ilanga li leio le tua i me umalava, ono Yesu, amene, ma amene.